Te Deum laudamus, Te Dominum confitemus. Te eternum Patrem, omnis terra veneratus. Tibi omnes angeli, tibi celi et universe potestate. Tibi cherubim et serafim, incessabili voce proclamant. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Plenis sunt celi et terra, majestatis gloriae tuae. Te gloriosus apostolorum corus. Te prophetarum laudabilis numerus. Te martyrum candidatus laudate exercitu. Te per orbem terrarum sancta confitetur ecclesia. Patrem immense majestatis, venerandum tuum verum et unicum filium. Sanctum quoque paraclitum spiritum. Tu rex gloriae Christe. Tu patris sempiternus es filium. Tu ad liberandum susceptorus homine horuis divirginis utero. Tu de victo mortis aculeo aperuis di credentibus regna celorum. Tu ad dexteram Dei sedes in gloria Patris. Iure excrederis esse venerum.